Salam review semuanya. Pada kali ini kita akan mengunboxing sekaligus mereview sebuah headphone yang baru saja tiba di channel kami. Mereknya Kinbus dengan tipenya VP-T7. Ini adalah tampilan kardusnya, tulisan premium stereo headphone. Nanti kita akan ulas bagaimana kualitasnya. Ini ada seperti ini. Bagian belakangnya berbahasa Cina. Oke, ini ada apa ya ini ya? Oh, spesifikasinya. Oke, kita langsung unboxing saja. Ya, pada kali ini yang tiba di channel kami warnanya biru. Oke, ini kita singkirkan dulu saja. Oke, ini adalah headphone-nya. Di sini ada volume, kita bisa atur volume di sini. Headphone-nya seperti ini. Oke, kita lepas dulu kabel ini. Oke, di sini ada busa lembut. Ya, ini busa ini menurut saya lembut ya dibanding yang sebelumnya. Cocok untuk Anda yang suka gaming atau mendengarkan musik. Tapi pada desain ini saya tidak temukan busa di sini. Ini hanya sebuah karet biasa menurut saya. Tapi tetap saja ini tetap lentur. Ya, ini kelenturannya sampai sekian ini. Ini juga bisa dipanjangkan sampai sekian. Ini juga sama. Jadi cukup panjang. Oke, tapi menurut saya di sini seperti rapuh ya ini headphone-nya. Karena bahannya pun tidak terlalu bagus. Oke, kita lanjut ke kabelnya. Kabelnya di sini menurut saya tebal sekali ya. Karena headphone yang sebelumnya yang pernah saya beli tidak setebal ini. Cuman bagian sini ini tidak setebal yang sebelumnya. Ya, bisa Anda lihat. Ya, ini untuk yang audio kita bisa colokan ke smartphone kita yang warna hijau, dan yang ini tuh untuk mikrofonnya. Oke, kita lanjut ke review dari headphone ini. Baik, saya coba dahulu. Ya, menurut saya suara bassnya terasa ya ini ya. Coba Anda dengarkan saja. Ya, ini salah satu lagu dari Michael Turok yang saya favoritkan. Ya, menurut saya bass dari headphone ini cukup terasa. Jadi untuk kualitas saya beri 9 dari 10 ya. Untuk harga 70-80 ribuan. Oh ya, terakhir mikrofonnya di bagian sini ya. Oke, mungkin sekian dulu review dari kami. Apabila kalian menyukai video ini, silahkan tekan tombol like dan jangan lupa untuk subscribe channel kami untuk mendapatkan review selanjutnya. Terima kasih telah menyaksikan.